Thaum ntawd tub ntsuag thiaj li nce mus txog rau hauv ces luag yog ntxhais nom ntxhais tswv, luag hnav ris hnav tsho zoo zoo pw xwb, txaj chaw zoo zoo xwb na. Tub ntsuag ib sim neej tub ntsuag txom txom nyem, lam muab ib daim nyuag txiag coj los pua pw, pw saum daim txiag xwb, yeej hnav ris tsho khaub khaub hlab txaj txaj muag kawg. Tub ntsuag mus pw ib hmos los tub ntsuag yeej tsis hais ib lo lus rau ntxawm, vim rau qhov tias txaj muag thiab. Lawv yog ntxhais nom ntxhais tswv tiag tiag, yus tus niag neeg qhev xwb es koj yuav mus hais lo twg ua ntej, tsis pom qab hais li na. Ces pw ib hmos tag kis kaj ntug ces tub ntsuag cia li nqis los, nqis kiag raws li uas txoj nrhoob ntawd los rau hauv no xwb ces ntxawm txawm muab txoj nrhoob ntawd rub kiag rov qab rau saud muab daws kiag lawm. Ces tub ntsuag los txog tsev ces los txog nram niam tais poj ntsuam tsev no ces niam tais poj ntsuam hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, hmo no koj mus es puas nrog tau ntxawm pw thiab? Ab, niam tais, kuv kuj mus pom ntxawm thiab mas, tab sis kuv txaj txaj muag kuv yeej tsis tau txuas ib lo lus li los. Ces tag li ntawd na, niam tais poj ntsuam tias, Me tub, koj tsis txhob mus qhov twg li na. Koj dim quav los tso hauv tej tsev no xwb, dim zis tso hauv tsev no xwb. Xeev laus txuj ci loj heev na. Xeev laus ces leej twg ua kiag txhaum ces kib kiag ntxuag cawv lawm xwb. Koj txhob rawm tawm li na. Tej thaum xeev laus tsis tau paub, es nyob twj ywm kuv ua tshais koj noj es kuv yuav rov qab mus cheb tsev. Xeev laus lawv lub tsev mas ib hnub cheb ob zaug no, ib zaug sawv ntxov ib zaug thaum tsaus ntuj. Ces tub ntsuag thiaj muab kiag tau ib teg luam yeeb rau niam tais poj ntsuam, tsuab kiag tau ib teg nplhaib nyiaj teg nplhaib kub rau. Niam tais, kuv tuaj qhov no, kuv tsis muaj chaw cia siab rau leej twg li, kuv tsuas cia siab rau koj xwb. Mas xav kom hmo no koj ib nyuag mus nrog nrhiav thiab seb ntxawm yuav pw rau qhov twg thiab. Txhua tsav txhua yam mas yuav vam koj pab na. Niam tais poj ntsuam tias, Tsis ua cas, kuv mus cheb lawv tsev tso, ib tsam muaj dab tsi mam tham. Ces niam tais poj ntsuam thiaj li mus cheb xeev laus lawv tsev tag, ces nce mus txog puag saum ntxawm, thiaj nug ntxawm tias, Ntxawm, hmo no es txiv xeev laus yuav muab koj pw qhov twg? Ntxawm thiaj hais rau tus niam tais poj ntsuam ntawd tias, Phauj, hmo no kuv txiv lawv muab kuv pw rau puag saum tshooj 8 na. Ces niam tais poj ntsuam nug ntxawm hais tias, Ntxawm, nag hmo es tus Hmoob nag hmo tuaj koj puas nyiam thiab? Ntxawm tias, Hais txog zoo mas yeej zoo kawg li, tab sis nws twb tsis hais ib lo lus rau kuv li, xyov nws puas nyiam kuv tsis nyiam. Wb lam pw ib hmos ua ke xwb, tsis tau nws ib lo lus, twb tsis paub tias nws lub suab zoo li cas. Ces rov qab los, niam tais poj ntsuam cheb vaj cheb tsev tag ces rov qab los txog ces qhia rau tub ntsuag hais tias, Nawb, hmo no mas ntxawm pw tshooj 8 puag saud lawm na, tseem siab zog tshooj qub lawm. Ces niam tais poj ntsuam los nrog tub ntsuag nyob nyob ib tsam yuav tsaus ntuj ua hmo rau tub ntsuag noj ces hais tub ntsuag hais tias, Koj nyob es kuv yuav mus tu xeev laus vaj xeev laus tsev os no ces tub ntsuag rov qab muab tau ib teg luam yeeb rau niam tais poj ntsuam ces muab tau ib teg nplhaib nyiaj teg nplhaib kub rau niam tais poj ntsuam thiab. Ces niam tais poj ntsuam hais tias, Me tub, koj muab npaum li no diam koj yuav kom kuv ua cas? Niam tais na, hmo no mas vam koj rov qab pab kuv dua. Txawm hais tias pw rau tshooj tsev 7 tshooj 8 los yuav vam koj pab xwb, koj tsis pab ces kuv yeej tsis mus pom ntxawm li. Tsis ua cas, yog koj ho hais npaum li no lawm ces thiab koj muab nyiaj muab kub npaum no lawm kuv mam li pab koj. Ces niam tais poj ntsuam rov qab mus cheb vaj cheb tsev mus txog rau puag saum tshooj 8 ces niam tais poj ntsuam muab txoj nrhoob na khi rau puag saum tshooj 8 ces niam tais poj ntsuam nyob nyob twb tsaus ntuj tu ntuj sia lawm, niam tais poj ntsuam mam muab txoj nrhoob dauv los rau hauv no. Ces niam tais poj ntsuam mam los tsev lawm. Los txog ces niam tais poj ntsuam hais tias, Me tub, lub qhov rais kuv tsis liaj na, ces kuv muab txoj nrhoob khi rau lawm. Txoj nrhoob nyob qhov qub chaw, nce mus txog saud nco ntsoov rub txoj nrhoob mus rau saum tsev na. Tag kis nqis los mam, txoj nrhoob nqis los koj mam li nqis. Ces tub ntsuag rov qab mus txog pem txiv xeev laus tsev, rov qab nce txoj nrhoob ntawd mus txog saud ces rov qab nrog ntxawm pw. Ob, ntxawm tib tug zoo zoo nkauj ho dawb paug mos nyoos pw rau ntawd. Mus pw kiag ntawm ntxawm ib sab xav nyuag kov xyov los yuav cem los los yuav ua cas, yog tias thaum ntxawm qw kiag ib suab lawm mas ntshe tub mab tub qhe yuav sawv tsees hauv tuaj mas ntshe yuav ntes yus coj los kib ntxuag cawv xwb, ntshai ntshai thiab ces tsis kav ib nyuag kov Ntxawm li, tsis kav hais ib lo lus thiab. Pw ib hmos kaj ntug tsis nrog Ntxawm tham ib los. Ces rov qab los, tag kis kaj ntug ces muab txoj nroob txo ces nqis rov qab los. Nqis los txog ces niam tais poj ntsuam rov qab nug nws hais tias, Me tub, es hmo no koj mus koj puas tau nrog Ntxawm pw? Ob, niam tais, luag yog ntxhais nom ntxhais tswv es zoo nkaus li kuv ntshai ntshai kawg li. Kuv kuj mus khooj ntawm nws ib sab thiab tab sis kuv yeej tsis tau nrog nws pw li na. Ces kuv twb tsis kav hais ib lo lus rau nws, xyov yuav hais lo twg ua ntej, lo twg thiaj lo yog. Tsam ntsis ntshai ntshai tseem hais ib lo lus txhaum thiab ces ntshe muab kuv kib ntxuag cawv, kuv twb tsis tau hais ib lo lus li los. Es yus twb pom yeem yuav tuaj yuav luag, cas yus ho tsis hais lus rau luag mas. Ab, cas zoo nkaus li lawv yog ntxhais nom ntxhais tswv, lawv muaj muaj hwj chim li, kuv yeej ntshai ntshai kawg li tiag. Tsis ua cas, nyob twj ywm es kuv ua tshais koj noj, noj tshais tas nyob twj ywm kuv mus cheb tsev. Ces ua tshais rau tub ntsuag noj tag, niam tais poj ntsuam rov qab mus cheb tsev lawm, cheb tsev ces thiaj mus nug Ntxawm tias, Ntxawm, es hmo no koj yuav pw tshooj tsev pes tsawg na? Ob, phauj, hmo no ces kuv pw tshooj kawg nkaus puag saud na. Los ces niam tais poj ntsuam thiaj li rov qab los ces los txog ces ib tsam yuav tsaus ntuj, niam tais poj ntsuam thiaj li ua hmo rau tub ntsuag noj tag ces niam tais poj ntsuam tias, Me tub, koj nyob, kuv yuav rov qab mus tu xeev laus vaj xeev laus tsev os. Ua cas niam tais poj ntsuam muab kiag tau ib nkawg nroob rov qab los rau dua, ces tub ntsuag thiaj li tsuab kiag tau ib teg luam yeeb rau niam tais poj ntsuam, tag nrho tsuab kiag ib teg nplhaib nyiaj, peb teg nplhaib nyiaj peb teg nplhaib kub na thaum ntawd na. Rau niam tais poj ntsuam tias, Phauj, niam tais, li cas los thov hmo no koj pab ib hmos thiab na. Niam tais poj ntsuam tias, Tsis ua cas, luag tuaj muaj npaum nplooj, luag siab tsis zoo li koj, es luag thiaj tsis tau. Es muaj tuaj thiaj tsis muaj rov, koj siab zoo zoo li ces koj yeej yuav tsum tau Ntxawm mus ua koj pog koj sev xwb. Hmo no kuv mam pab koj. Kuv pab koj hmo no ua hmo kawg lawm xwb nawb mog, dhau ntawd tod ces nws muaj nws neeg pab lawm, yuav tsis txog kuv lawm. Ces niam tais poj ntsuam thiaj rov qab cheb tsev mus txog puag saum tshooj cuaj saud ces txog saud ces Ntxawm nyob saud na. Niam tais poj ntsuam thiaj daws kiag niam tais poj ntsuam nkawm nroob txuas tag nrho txoj nroob ntawd. Niam tais poj ntsuam hais tias, Ntxawm nawb, tuaj nrog koj pw peb hmo rau hmo no ces kuv kev uas qhia ces tag li no lawm, thiab pab ces pab neb ces tag li no lawm. Zaum no tod ces yog koj rab peev xwm lawm xwb na. Kuv xav tias tej zaum koj txiv paub me ntsis lawm, tiam sis koj txiv tsis tau hais xwb no. Ces Ntxawm tias, Tsis ua cas mas phauj, tsuas yog koj pab li no ces ib tsam kuv mam li nug seb nws tuaj dab tsi tiag, rau qhov nws tuaj tau ob hmo no nws yeej tsis hais ib lo lus rau kuv, es xyov nws tuaj nws dab tsi tiag, xyov nws puas nyiam kuv los tsis nyiam. Niam tais poj ntsuam rov qab los txog ces niam tais poj ntsuam thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, txoj nroob dauv rau qhov qub na, tab sis Ntxawm pw puag saum tshooj cuaj lawm os, es koj nce mus txog saud no ces koj nco ntsoov muab txoj nroob rub rov qab rau saud, es tag kis koj yuav nqis koj mam txo txoj nroob nqis los. Tub ntsuag mus txog na, ub, txoj nroob nyob qhov qub tiag, ces tub ntsuag txawm nce mus txog saud muab txoj nroob rub rau saum ub lawm. Tub ntsuag mus nrog Ntxawm pw ces txaj txaj muag tsis hais ib los lauj, tag kis yuav kaj ntug na. Ces Ntxawm thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Leej yawm dab, koj tus dab tsi es koj nce tuaj nrog kuv pw tau peb hmo rau hmo no, koj tsis hais ib lo lus rau kuv, koj ho tsis tig los puag kuv li thiab, es yog koj tuaj dab tsi tiag? Ces tub ntsuag thiaj teb hais tias, Ntxawm, kuv tuaj no ces kuv yeej tuaj yuav koj ntag, tiam sis kuv txaj muag rau koj, koj yog ntxhais nom ntxhais tswv, yuav hais ib lo lus rau koj los xyov yuav muab lo twg hais ua ntej. Tsam ib ntsis hais tau yuam kev ces koj qw kiag ces koj txiv lawv los muab kuv puas kiag coj mus kib ntxuag cawv lawm, kuv thiaj tsis kav hais xwb. Ntxawm hais rau tub ntsuag hais tias, Koj lub npe hu li cas? Kuv ces lub npe thaum kuv niam thiab kuv txiv tis hu ua Tub no na, tab sis kuv yog me nyuam ntsuag xwb ces lawv pheej hu ua Tub Ntsuag no. Ces Ntxawm hais tias, Yog koj nyiam kuv tiag tiag ces wb yuav tsum sib tau xwb, ho yog koj tsis nyiam kuv es koj lam dag xwb ces koj mus koj txhob tuaj lawm. Ces tub ntsuag quaj quaj, tub ntsuag tias, Ntxawm, kuv nyiam koj tiag kuv thiaj tuaj. Yog kuv tsis nyiam koj kuv yeej tsis tuaj ib zaug li, yeej paub tias koj txiv lawv txuj ci loj loj li, lawv ces npav kib ntxuag cawv xwb, ntshe kuv dhau ib qho lawv tsis dhau ib qho. Tiam sis hnub no kuv txiav txim siab muab kuv txoj sia tuaj pauv tsuas yog tau koj xwb kuv thiaj tuaj. Ces Ntxawm thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, hais rau koj na, koj tuaj nrog kuv pw tau peb hmo kuv txiv paub lawm na. Ib chim kuv txiv yuav tso neeg tuaj tos koj nram tus phauj poj ntsuam lub tsev los mus. Mas hmo no na, kuv txiv lawv tos koj los txog mas lawv muaj nqaij txhiab, muaj nqaij ncu, muaj ua laj ua xaj tib si rau ntawm rooj os. Lawv yuav rub koj tes los mus zaum na, yuav kom koj los nrog lawv noj mov na. Mas koj hais li no, koj hais tias, Ab txiv xeev laus, kuv es yog ib tug me nyuam neeg xwb es tej ko yog rooj nom rooj tswv, kuv zaum tsis tau, ho tej ko los yog qav nom qav tswv xwb kuv noj tsis tau, nej txhob kav kuv. Nej kuj txwm noj nej es ib me chim kuv tshaib no kuv mam li nrhiav kuv no na. Mas lawv rub koj tes mus txog pem rooj mov los koj yeej yig kom dhau, koj nti kom dhau rov qab los zaum nram qab cub xwb, lub qaum cub zaum tsis tau na mog. Koj zaum kiag pem qaum cub ces yog kuv txiv qhov chaw lawm. Ces txiv lawv hais tias koj zaum li ntawd mas koj saib tsis taus lawv, siab lawv lawm no na. Ces lawv muab koj kib ntxuag cawv ntag. Mas qhov no kuv ho hais ob peb los txog li ntawm peb txoj kab tshoob kev kos. Vim tias tos tog qhua uas mus ua tshoob ua kos tsis muaj txoj cai yuav zaum dhau lawv tus ncej tas sab pem mas txoj cai thaum ub lawv npoos los yog qhov no na. Koj mus txog ntua es tsis tau mus rub lub rooj noj rooj haus tiag tiag mas koj nyuam qhuav mus koj yuav tsum zaum txij lawv tus ncej tas los yog tus ncej dab rov qab rau nram qhov rooj tag no xwb, thiaj li tsis siab niam tais yawm txiv, lawv thiaj li tsis muab yus nplua nyiaj nplua txiaj no. Mas qhov no yog ib qho uas thaum ub xeev laus lawv txoj cai los mus. Ces koj nyob twj ywm, thaum ntawd mas tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm na. Kuv txiv lawv muab kuv ua ib tug niag poj qaib xwb na, coj peb tug me nyuam nkaus xwb. Mas kuv mam li cuab qhawv khoom nram zoov los mus mas kuv niam lawv mam li tsuab pob kws tsuab nyuag nplej nyuag txhuv tej los w mas koj mam li los nrog kuv sib huam noj na. Noj tas mas kuv pw nram ces kaum tsev, ces koj cia li khooj lawm kuv ib sab xwb mas, ces wb thiaj li yuav tau ua txij nkawm os. Yog koj mus nrog kuv txiv lawv noj kiag mov ces lawv muab koj kib kiag ntxuag cawv ces tag li lauj. Ces yuav kaj ntug es koj nqis mus, kuv txiv lawv paub tag na, los yeej paub tias koj tuaj nrog kuv pw tau peb hmo no. Ces tub ntsuag tias ua li ntawd ces tub ntsuag thiaj nqis los na, nqis los txog ces niam tais poj ntsuam tias, Me tub, hmo no yog hmo kawg lawm es koj puas yuav tau Ntxawm ib lo lus los tsis tau li? Tub ntsuag tias, Niam tais, kuv kuj tau ntsis thiab los mas. Yog koj tau Ntxawm lo lus tseeb lawm ces ua raws li Ntxawm hais nawb, koj thiaj tsis mag kib ntxuag cawv os. Ces tub ntsuag tias, Ua li ntawd niam tais, tiam sis yeej paub tias txiv xeev laus paub lawm es koj nyob twj ywm kuv ua tshais koj noj tas, ib chim tej zaum txiv xeev laus lawv yuav tuaj tos koj mus pem tsev na. Ces yog txiv xeev laus nug tias koj tuaj dab tsi no koj yeej qhia kiag ncaj ncaj hais tias koj tuaj yuav nws tus ntxhais no ntag. Yog koj tseem zais hais tias tsis yog thiab no ces lawv muab koj, thaum kawg koj hais tias koj yuav yuav tus ntxhais lawv muab koj kib ntxuag cawv thiab os. Ua li ntawd, ntuj thaum ub tej laus mas coj coj cai na, tsis zoo li peb txheej niam no. Ces nyob ib chim ces hnub qaij hlo xwb ces xeev laus tso kiag ob tug tub mab tub qhe los ob tug tub txib tuaj txog tias, Ob niam tais, hnov hais tias muaj ib tug qhua tuaj so hauv koj tsev no puas muaj tiag ne? Niam tais poj ntsuam teb tias, Muaj tiag mas. Au, nws puas nyob lawm? Nws nyob kawg. Ob tug ntawd kom nyo los txog hauv tsev. Leej npawg, koj tuaj puas yog? Yog kuv tuaj. Txiv xeev laus hais tias kom koj mus pem txiv xeev laus es nws muaj lus nrog koj sib tham no. Au, ua li ntawd los mus mas. Yog txiv xeev laus hu lawm ces mus los mus, kuv nrog neb ua ke. Thiaj li nrog ob tug mus. Mus txog ntua pem xwb ces xeev laus rub kiag lub rooj rau kiag pem hauv plag no. Me tub, los zaum pem no, zaum pem no, koj tuaj dab tsi na? Ob, txiv xeev laus, yeej hais meej rau koj tias kuv xav tuaj yuav koj tus ntxhais Ntxawm ntag no es xav tuaj ua koj tus vauv ntag. Au, li los, los zaum pem no, los pem no, los pem no wb tham. Ab, ntshai yuav tsis nyiam xwb los mas, tus niag ntxhais qhua ces tsis mus ib qho los yuav mus ib qho me tub, tsis los. Wb zaum pem no muaj dab tsi mam tham mog, yeej tsum muaj chaw mus xwb os. Tub ntsuag tias, Txiv xeev laus, Tej ko yog rooj nom rooj tswv xwb, es kuv zaum tsis kam, nplua nplua li kuv zaum tsis tau. Es kuv niag tub ntsoj tub ntsuag xwb es kuv mam zaum nram no xwb, tsis kav zaum lawv tej tog li no na. Zaum kiag hauv pem teb nram qab cub xwb. Tib tug los tshauv li, txiv xeev laus hais tias, Me tub, koj yuav tuaj ua kuv tus vauv na, es ua cas yuav tsis nyiam huv li, es yuav zaum nram tej qab cub ko zaum hauv av xwb? Ib tug vauv no yuav tsum nyiam huv thiaj ua tau kuv vauv ho, kuv yog nom yog tswv lawm. Ua cas muab rooj tsis zaum muab tog tsis zaum mus zaum hauv av xwb os? Txiv xeev laus yeej zoo zoo kawg li los mas, tej rooj tog ko ces yog rooj nom rooj tswv xwb, es kuv ces yog niag tub ntsoj tub ntsuag txom txom nyem, ib txwm kuv yeej tsis muaj zaum li os, es kuv yeej zaum kam hauv av xwb, es kuv swm hauv no xwb, es kuv tsis swm cov rooj cov tog, es nplua nplua thiab ces kuv zaum tsis tau, ho zam txim pub thiab. Tsis zaum los tsis ua cas mas. Ces tag li ntawd no ces lawv ua tau hmo, lawv mas rau tib co nqaij txhiab daj rhwb rhuv ho nyog nqaij ncu nqaij hau, muaj txhij muaj txhua rau saum rooj ces ncaj qha los mus. Me vauv, cav sis koj yog kuv vauv ntxawm tiag, los peb noj hmo mog. Tsis los peb noj hmo, tej laus niaj hnub piv lus tias tshaib luag tsis pom mog, ntug luag thiaj pom xwb, tsis los, los peb noj, yuav los ua kuv vauv os. Tub ntsuag teb tias, Txiv xeev laus, tej koj yog qav nom qav tswv xwb es kuv noj tsis tau, es kuv tsis noj, ib me chim kuv tshaib no kuv mam nrhiav. Ces xeev laus hais tias, Ub, koj puas nyiam tuaj ua kuv tus vauv es ua cas koj ho tsis noj mas? Yog koj tsis noj ces txhais tau hais tias koj tsis nyiam kuv ua koj yawm txiv no lauj, thiab koj yeej tsis xav yuav kuv tus ntxhais, koj lam dag kuv xyuam xim kuv xwb. Tub ntsuag teb tias, Txiv xeev laus, kuv tsis hais tias tsis xav yuav, kuv yeej xav yuav kuv thiaj tuaj. Tiam sis kuv ib txwm yog niag tub ntsoj tub ntsuag noj tsis kam tej nqaij txhiab ko, noj tsis kam tej zaub qab, noj tej zaub qab ces tsis hum rau kuv lub plab, ces kuv thiaj tsis noj xwb es nej txhob kav kuv mog. Li cas los koj yog niam yog txiv lawm ces kuv yuav mloog koj hais ntag, tab sis nej txhob kav kuv. Ib chim kuv tshaib kuv mam nrhiav xwb, ib yam li yog kuv vaj kuv tsev ntag, ha tsis nej noj nej. Rub kiag tub ntsuag txhais tes ces rub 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 mus txog rau pem lub rooj noj mov. Tub ntsuag nti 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 plam plaws rov qab los zaum nram qab cub, rub peb lwm tsis tau ces xeev laus hais tias, Tsis noj kav liam, tej niag neeg ntawd xyov puas yog yuav tuaj yuav yus neeg tiag, nws tsis xav noj ces ua yus noj yus. Ces noj tag na, txawm hais kiag hais tias, Me ntxawm, kho chaw rau es coj vauv mus pw os mog. Nag hmo puas tas mas poob ib nqis no yom. Ntxawm yeej qhia hais tias, Tub ntsuag na, noj hmo tas mas lawv yeej hais tias yuav kom kuv kho chaw no tab sis tsis yog kuv, koj txhob mus na. Koj mus pw kiag ntag ces lawv muab koj kib ntxuag cawv na. Yog kuv tus nyab hlob xwb na. Mas txiv hais pes tsawg los koj hais tib lo tias ib me chim kuv tsaug zog kuv mam li pw. Cab koj tes mus txog ntawm lawv rooj txag los koj nti kom dim rov qab los na, tsis tim zaum saum lub txaj li os, zaum kiag saud xwb ces lawv muab koj kib kiag ntag na. Ces yeej qhia meej meej li ntawd no yom. Ces tub ntsuag zaum tib pob nram qab cub ces tus nyab hlob mus kho hnav ris tsho tshiab tshiab zoo zoo xwb no yom, ces yeej tib tug hluas hluas zoo nkauj rhib thiab. Tab sis nws xav tias ntshe uas tub ntsuag tsis tau pom ntxawm no tab sis nws twb mus pom ntxawm tag nws yeej paub tias tsis yog thiab. Kho tsuag tsuag tau chaw hauv txaj ces, Me leej yawm dab, koj twb yuav tuaj yuav kuv no es los los wb mus pw os mog, lig lig lawm tsaug zog. Tag kis muaj qav muaj num thiab yuav mus ua qav ua num. Ces tub ntsuag hais tias, Koj pw ua ntej mog, pw ua ntej es poj sis tias ib me pliag kuv tsaug zog kuv mam lawv qab los. Los tsawv nkaus tub ntsuag txhais tes rub. Tsis mus los mas, es koj twb puas nyiam tuaj yuav kuv no, cas koj tsis nrog kuv pw, koj tsis nyiam kuv koj tuaj yuav kuv dab tsi na? Tub ntsuag tias, Yeej nyiam kawg thiaj tuaj los mas, tab sis txoj kev txoj cai ces yuav tsum yog tias hnub no kuv yuav tau koj, yog kuv poj kuv sev lawm ces kuv thiaj li muaj rab peev xwm nrog koj pw, ho tam sim no cas tsis tau yog poj yog sev ces koj txhob xav dab tsi es koj pw ua ntej, ib me chim yog kuv tsaug zog no los kuv mam li ho los nrog koj pw. Cab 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 tub ntsuag mus txog ntawm rooj txag, tub ntsuag txheem nkaus ntawd nti nti dim plaws rov qab zaum nram qab cub xwb. Rov los nthos tub ntsuag tes cab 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 mus txog rooj txag, tub ntsuag nti nti dim plaws rov qab zaum nraub qab cub thiab, cab peb lwm tsis tau ces txiv xeev laus hais tias, Me vauv, koj twb yuav yuav kuv tus me ntxhais ntxawm no es cas kuv tus me ntxhais twb kho tau chaw es koj tsis mus pw? Tub ntsuag tias, Txiv xeev laus, kuv yeej yuav nrog pw xwb os mas, tab sis tsis tau txog caij txog nyoog es txhob xav dab tsi, es kuv lam khooj nram no ib me chim kuv tsaug zog yuav pw no kuv mam pw. Ua li ntawd mas yog ho cab cab koj ho tsis yeem los kuj tsis pom qab hais li cas. Ces tso tseg no ces txawm muaj tus nyuag poj qaib cuab qhaws khoom nraum zoov los ces coj peb tug nyuag me nyuam los. Ces xeev laus txawm hais tias, Koj niam, es nej puas tau pub qaib tsis tau pub na? Niam xeev laus tias, Tsis tau pub a. Ho tsuas yog tes qhauv pub niag poj qaib mas, niag poj qaib twb coj peb tug niag me nyuam los txog ntawd ne. Tsuab kiag tau ib teg txhuv wb lawm rau niag poj qaib noj ces tub ntsuag sawv tsees mus nrog niag poj qaib sib hua. Ua cas thaum uas nyob hauv mas saib yog cov txhuv, tab sis thaum uas koj cev tes khaws kiag tau los yog nqaij yog mov. Tub ntsuag noj tag ces thaum tub ntsuag tab tom nrog niag qaib sib hua ces txiv xeev laus tias, Ib tug tib neeg es yuav tuaj ua yus vauv na, muaj nqaij txhiab muaj nqaij ncu nqaij hau, ua nqaij liab tib si cas ho tsis noj, es yuav mus nrog qaib noj. Ob, qias neeg dhau lawm, zoo cov no mas ua tsis tau yus vauv lauj. Kuv mas ntsia xwb twb qias neeg na, ua cas tseem mus nrog poj qaib noj thiab. Ces cem tub ntsuag tas ces noj noj tas niag poj qaib cia txav zuav zuav rau nram kaum tsev ces tub ntsuag cia txav zuav zuav mus khooj niag poj qaib ib sab thiab. Ib me chim tub ntsuag tshuab ib tsig zog tsim los no, ub, tsis yog lub kaum tsev ntawd kiag, txaj chaw zoo tshaj plaws li. Ntxawm pw tib tug zoo zoo nkauj dawb paug ntawd thiab. Ces tub ntsuag thaum ntawd tub ntsuag yog hmo thib plaub lawm ces khawm nkaus puag kiag ntag na. Ntxawm hais tias, Ua npaum li no lawm ces ciaj tuag los ob leeg ua ke na. Tag kis mas kuv txiv yuav muab kuv los mus ua ib tug niag maum npua na, mas lawv yuav rov qab ua nqaij ua hno noj, koj tsis tim noj na. Yog koj noj ces kuv txiv lawv muab koj kib ntxuag cawv, ces wb kev niam txiv yeej yuav tsis tau li na. Mas noj hmo tag mas tus nyab nrab tseem zoo nkauj tshaj tus nyab hlob ntawd na, lawv yuav ntim zam rau. Mas tus nyab nrab ntawd yuav los cab koj tes na, koj tsis tim mus pw os, yog koj mus ntag ces txiv lawv nplawg hlua khi nkaus koj ces lawv muab koj kib kiag tom yiav ntxuag cawv xwb ntag. Koj nco ntsoov kuv cov lus no, mas lawv cab cab koj tes los koj tsis mus li na, mas lawv twb yuav pw mas kuv mam ua tus niag maum npua mas coj peb tug me nyuam thiab xwb na. Ntsaj ua w los ces kuv txiv hais tias puas tau pub npua no thiab, ces yog kuv niam tias tsis tau pub no ces lawv daus kiag niag tshob qhauv tuaj laub kiag nraum lub niag dab nraum no ces kuv los noj ces koj cia los nrog kuv sib hua noj xwb mas noj tas ces kuv pw qhov twg ces koj pw qhov ntawd xwb, koj thiaj tsis raug kib ntxuag cawv na. Koj mas zaum twj nram qab cub xwb, koj mus tsis tau qhov twg li os, koj mus hla plaws txij nkaus lub qab cub ntawd ib nrab rau tod rau pem ntag ces txiv lawv muab koj kib ntxuag cawv kiag. Lawv mas saib ntsoov seb koj puas ib qho yuam kev li cas xwb na. Txawm nyam yog tub nom tub tswv los kib tag nrho, tsis muaj leej twg tuaj hais yeej kuv txiv li na. Ces o, pw kaj ntug ces thaum pom kev kiag lawm saib kuj yog tus niag poj qaib na, coj peb tug niag me nyuam, nws poj qaib ib sab thiab. Ces sawv los ces rov qab los mus zaum rau nram qab cub xwb tsis paub mus qhov twg li, zaum tib pob nrad. Yus yog tus vauv mas lub qhov rooj txuas yus tsis muaj rab peev xwm yuav tawm tau li no na, thaum mas caiv tshaj plaws li no. Yus yuav tawm mus nraum zoov los tsuas tawm lub qhov rooj tag xwb, ho yuav nkag rov qab los hauv tsev los yeej nkag lub qhov rooj tag xwb no. Yog koj tseem tawm lub qhov rooj txuas ces txhaum kiag lawm ntag, muab yus kib kiag ntxuag cawv lawm. Ho yog koj tseem los lub qhov rooj txuas tod los hauv tsev ces txhaum kiag rau yawm txiv lawm thiab no na. Cov cai no yog thaum ub xeev laus ua tus ua los mus, xeev laus ua tus siv los mus, peb sawv daws thiaj khaws los txog niaj hnub niam no hais txog kab tshoob kev kos na. Ces tub ntsuag los txog ces los nyob ces ib hnub ces tub ntsuag tsuas tau noj ib pluag li ntawd xwb tab sis yeej tsis tshaib thiab. Nyob nyob ib tsam tsaus ntuj ces lawv rov qab ua nqaij ua mov siav ces rau tau nqaij tau mov ces yuav kom tub ntsuag rov qab mus noj ces rov qab los hu los rub tes thiab lauj. Rub rub ces mus txog ntua ntawm tsum mov ntag, ob tug muab tswj kiag zaum saum lub tog los yeej tsis zaum li ntag, zaum ntua hauv pem teb ces nti tes plam plaws ces khiav kiag rov qab los zaum nram uas qab cub nram no xwb. Lawv rub mus peb zaug tsis tau ces xeev laus rov qab tias, Kav liam, cov ko ces ntxim nrog dev thiab npua noj xwb, los peb noj peb no ces tub ntsuag mus zaum nrad lawv noj hmo tag ces xeev laus hais tias, Me ntxawm, kho chaw rau es coj vauv mus pw los mas, lig lig lawm, es tag kis muaj qav muaj num yuav mus ua qav ua num hos. Ces tus nyab dab teb tias, Ua li ntawd txiv, kuv mam kho chaw kuv mam li ho coj leej yawm dab mus pw os. Ces tus nyab dab mus kho chaw tsuag tsuag rau tom tus tub dab thiab nyab dab nkawd lub txaj na. Tag nrho ces tus nyab dab los txog ntua, Leej yawm dab, cav sis tias koj yuav tuaj ua kuv tus txiv tuaj yuav kuv ces wb mus pw os mog, kuv kho tau chaw lawm. Ntho nkaus txhais tes ntag rub kiag. Tub ntsuag tias, Ob, kuv tsis pw os mog, tsis tau xav pw, tsis tau tsaug zog es koj tsaug zog ces koj mus pw koj. Tsis txhob ua li ntawd, tsis los kiag mog, los kiag wb mus pw. Wb tsis tau ua niam txiv ntxov los yeej tau ua niam txiv li, tsis los ntag. Cab mus txog ntua ntawm rooj txag, tub ntsuag tes txheem nkaus tus puab rooj ob peb ntiag ces dim plaws rov qab los zaum nram qab cub, cab peb lwm tsis tau ces txiv xeev laus tias, Koj twb hais tias koj yuav tuaj ua kuv vauv no ua cas kuv tus ntxhais cab koj npaum li no koj ho tsis mus pw? Es koj twb tsis nyiam kuv tus ntxhais koj tuaj yuav dab tsi? Ces tub ntsuag hais tias, Txiv xeev laus, kuv yeej nyiam kuv thiaj tuaj, tiam sis vim tias qhov kuv tsis nrog koj tus ntxhais pw mas wb tsis tau ua tshoob ua kos, tsis tau raug kev raug cai raws li poj ua cia yawm ua tseg kuv thiaj tsis mus xwb. Yog thaum wb ua tshoob ua kos tag lawm ces tab koj txawm tsis kav los kuv yuav nce txaj nrog koj tus ntxhais pw ntag, es ho zam txim pub rau kuv thiab. Es ib me chim tias kuv ho tsaug zog no los kuv mam nrhiav chaw pw, kuv pw qhov twg los yog hauv koj vaj koj tsev no ces puav leej yog txaj yog chaw tas. Yog kav liam mas, cov neeg zoo li nej ces ntshe ntxim nrog dev thiab npua pw xwb. Ces nyob nyob ib me chim ces tus neeg maum npua coj peb tug nyuag me nyuam ntsaj ua wj los ces xeev laus rov qab hais tias, Koj niam, nyob puas tau pub npua na? Niam xeev laus teb tias, Tsis tau pub koj txiv, ntau ib tshob qhauv mus rau niag maum npua noj na, niag maum npua mus ib hnub no ntshe tshaib plab heev os. Txawm daus kiag tau ib tshob npua qhauv mus laub kiag rau nraum lub dab uas nraum mos kaum. Niag maum npua los dhuav nphij nphooj nraud ces tub ntsuag sawv tsees tawm plaws nram qhov rooj tag tiaj lias mus txog ntua mus nrog niag maum npua sib huas noj. Ces niam xeev laus tias, Hub yus, ua cas es kom nrog neeg noj ho tsis noj, cas ho mus nrog qaib thiab npua noj? Ub, qias neeg npaum no ua tsis tau yus vauv li lauj. Luag tej vauv es luag yog neeg nom neeg tswv no es luag es tuaj luag noj nqaij txhiab nqaij ci xwb na, cas tej neeg no es nrog dev thiab npua noj xwb, haj tseem khav tias yuav ua yus vauv thiab no na. Ces cem tag ces tub ntsuag noj tag, ces niag maum npua cia li pheeb rau ntawm uas ib sab phab ntsa ces pw ntawd ces peb niag me nyuam npua noj mis. Ces tub ntsuag cia mus khooj ntawm maum npua ib sab. Ces ib me chim tub ntsuag tshuav ib tsig zog tsis los no, tsis yog pw nraum mos kaum, twb yog pw hauv tsev thiab, tab sis pw lub txaj zoo li. Ces tub ntsuag tig rov qab mus khawm ces rov qab mus nrog ntxawm ua txij nkawm thiab lauj, ua niam txiv tag thiab ces ntxawm hais tias, Tub ntsuag, tag kis na lawv muab kuv ib tug niag maum dev xwb os. Lawv muab kuv ib tug niag maum dev mas kuv coj peb tug me nyuam tiag xwb na, ces kuv los pw nram qab cub kiag no. Ces niam thiab txiv lawv ua hmo mas koj txhob noj thiab na, koj nco ntsoov qhov kuv qhia koj. Lub qaum cub koj hla tsis tau li os mog, koj nco ntsoov tias tawm nram qab cub, tawm nram qhov rooj tag, ces koj yuav mus tom tog tsev twg los mus tau, tiam sis koj hla tsis tau lub qhov rooj txuas li os. Nco ntsoov cov lus kuv qhia koj. Noj tag mas hmo no mas yog tus nyab ntxawg na, tus nyab ntxawg mas hluas hluas zoo zoo nkauj li na. Tsis tau yug ib tug me nyuam li mas hluas hluas ib yam kuv ntag os, ntsej muag muaj ntsis sib thooj. Tiam sis kom koj nco ntsoov tias tsis yog kuv, yog kuv tus nyab ntxawg xwb na. Yog koj tseem sawv tsees mus nrog nws pw zaum ntau saum txaj ces txiv lawv nplawg hlua kiag nkaus koj xwb na. Koj mloog mloog lus txiv txuj ci ces tag nrho rau zaum no ntag. Ces tag kis ces lawv yuav tsum muab kuv rau koj xwb. Ob, tsaus ntuj ces nyob hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj, txiv xeev laus lawv thiaj li rov qab ua hmo noj. Lawv muaj nqaij txiab nqaij ci coj los noj ces, ob, lawv ua laj ua xaj lauj, txiab nyuag ntses lauj, ncu nyuag nqaij ub nqaij no los rau noj. Los ces rov qab los rub tub ntsuag, rub tib yam nkaus li qub. Tub ntsuag yeej tsis kam mus li, tub ntsuag yig yig rov qab los zaum qhov qub ces lawv noj hmo tag ces txiv xeev laus rov qab hais tias, Me ntxawm, kho chaw rau es coj vauv mus nrog koj pw os. Ces tus nyab ntxawg teb hais tias, Ua li ntawd txiv, kuv mam li kho chaw rau, kuv mam li coj leej yawm dab nrog kuv pw. Kho chaw tsuag tsuag rau tom tus tub ntxawg txaj ces thiab tus nyab ntxawg lub txaj. Los txog ntua ces ntsia mas tu zoo nkauj ntag, zoo nkaus ib yam ntxawm thiab ntag, txawv tsis deb ntag. Nthos nkaus txhais tes ces yog ntxawm txhob hais lo lus ntawd mas ntshe twb mus no na. Nqaij mos mos ib yam nkaus li ntxawm thiab. Leej yawm dab, koj twb yuav tuaj yuav kuv no es kuv twb kho tau chaw los wb mus pw mog. Es tag kis lawv yuav muab wb tsib txim ua niam txiv, ces tag kis wb yuav mus npaj noj npaj haus. Los rub kiag tes ces ntsuag mus txog ntua ntawm rooj txag ces ntsuag nta kiag ntawd thiab lauj, rub rub tsis tau ces ntsuag nti plam plaws rov qab los zaum qhov qub ces rub peb lwm tsis tau ces cia li mus pw lawm. Ib me chim ces tus niag maum dev coj peb tug me nyuam los nram qhov rooj tag los, los txog ces ua txuj txwv txuj txwv los ces xeev laus tias, Koj niam, es nej tsis tau pub niag maum dev ntawd los? Tau pub lawm koj txiv. Hais tag qhauv pub na no ces hais kiag tau niag daus kiag niag tshob npua qhauv los laub kiag rau lub niag dab. Ces niag maum dev cia coj peb niag me nyuam cia los noj ces tub ntsuag mus sib huas sib huas nrog niag maum dev noj ces txiv xeev laus tias, Yuav tuaj ua yus vauv ua cas tsis nrog yus noj mov ib pluag li, nrog dev thiab npua noj xwb, nrog thiab qaib noj xwb. Cov no mas ua tsis tau vauv lauj. Ua vauv ntag yuav tsum nrog yus noj es zaum noj tej rooj nqaij rooj hno mas thiaj yog vauv hos. Ces noj noj tag ces txawm cia li mus pw lawm ces ntxawm cia li khooj kiag ntawm ib sab uas qab qhov cub thiab no ces ntsuag cia li khooj kiag nrog thiab. Tsuas ib tsig zog tsis los ces saib no ub ua cas yog lub txaj zoo zoo lawm tsis yog hauv pem teb. Ces ntxawm hais tias, Hais rau koj na, kuv txiv txuj ci ces twb yuav tag tshuav ib qho me lawm xwb. Tej zaum tag kis kuv txiv yuav kom koj mus kwv cav taws pem roob na, mas cov cav taws pem mas loj heev li. Ib ya no muaj txog 300, hu ua tib neeg mus diaj ces tsis muaj ib tug yuav diaj ua zog li na. Tiam sis koj txhob poob siab, koj mus txog ces koj txhob hla cov cav taws li os. Koj mus txog ntua xwb ces koj de kiag ib ya no ces koj de kiag peb daim nplooj rau, ib ya koj de kiag peb daim nplooj tso rau sab saud xwb. Ces peb ya koj de kiag cuaj daim nplooj xwb. Ces koj xuav tias cua tuaj cua tuaj no xwb koj zam deb deb na, peb ya cav taws no yeej nkaug nkuas los mus lawm. Ces nws los txog nram ua tog tsev nram no nws yeej txawj txawj los nres nws li. Ces kuv txiv txuj ci ces tag nrho rau peb ya cav taws ntawd. Ces tag kis ntawd sawv los ces cas tsis pom ntxawm lawm, rov qab yog tus niag maum dev thiab. Ces cia coj peb niag me nyuam tawm nram qhov rooj tag lawm. Ces xeev laus tias, Me tub lauj, zaum no ntshe koj yog kuv vauv tiag, kuv txuj ci ces tag li no lawm lauj.